Jest 10 minut po 8. W naszym studiu goście, których zapowiadaliśmy, goście wyjątkowi. Jak Państwo wiedzą, dziś i jutro polskie koncerty niezwykłego, jednego z najwspanialszych chłopięcych chórów na świecie, Trinity Boys Choir. Jest z nami dyrektor artystyczny i dyrygent tego chóru, pan David Swinson. Hello. Hello. Jest z nami pan William de Musson-Romański z Fundacji Magna Res, który jest organizatorem polskich koncertów Trinity Boys Choir i także zaprosił właśnie ten chór na te 2 koncerty. Będzie służył nam również pomocą w tłumaczeniu naszej rozmowy. Jest z nami 12-letni Aman. Hello, Aman. Hello. Który jest oczywiście członkiem chóru, młodym chórzystą. I to pytanie teraz, które kieruję do pana Davida być może, ale także trochę do Amana. Moja córka, również 12-letnia, śpiewa w chórze, który nazywa się teoretycznie dziecięco-młodzieżowy, ale tak naprawdę jest zdominowany przez dziewczynki. Co zrobić, żeby chłopcy chcieli śpiewać? What do you do to make the boys sing? I'm very lucky that all the boys who sing in our choir go to the same school. And there is a long history of singing at the school. So boys arrive at the school at the age of 10 or 11, and they immediately see that there are lots of other boys singing, and importantly, really enjoying it as well. Ja mam dużo szczęścia, że uczę w szkole i że mam kontakt z chłopcami, którzy chcą śpiewać. And what did you say, David? What was the final conclusion? Well, the conclusion really is that the boys sing because they see and hear other boys singing and enjoying it. Chłopcy śpiewają dlatego, że widzą innych chłopców śpiewających i lubią to i chcą to robić. A co ty, Aman, powiesz na ten temat? What can you say about it, Aman? Lubisz śpiewać w chórze? Czy twoi koledzy lubią śpiewać w chórze, czy są do tego zmuszani? Do you like singing in the choir, or you're being made to sing in the choir? I love singing in the choir. The fact that we get to go to all these crazy, amazing places around the world is just really exciting. Ja ubóstwiam śpiewać w chórze i to, że jeździmy do tych niesamowitych miejsc, to jest naprawdę niesamowite. Chór, no właśnie, bo Aman mówi o odwiedzaniu niesamowitych miejsc. Nie wiem, jak ocenia Polskę, ale Trinity Boys Choir jest już po raz kolejny w Polsce. Można powiedzieć, że całkiem często gości w Polsce. Trinity Boys Choir is a frequent guest in Poland. How many times have you been to Poland? I think this is our 4th visit, and we love coming to Poland. It's a country very rich in cultural heritage and one that we feel a very close affinity to. Jesteśmy już w Polsce po raz 4 i my bardzo lubimy przyjeżdżać do Polski. Polska jest pełna, jest znakomitym, ma znakomitą kulturę muzyczną i bardzo tu lubimy przyjeżdżać. A co pan sądzi o polskiej publiczności? Rozumiem, że skoro ta przyjemność przyjeżdżania do Polski, to publiczność tutaj ma duże znaczenie, ten odbiór. And what do you think about the Polish audience? It should be quite important element of the enjoyment of your singing in Poland. Yeah, I think the Polish audiences are quite similar to the English audiences, which is good and bad. The audiences tend to be older people, but they tend to be very knowledgeable people and real music lovers. It would be wonderful if more young people came to classical music concerts, but I don't discount that happening in the future. Publika polska jest podobna do brytyjskiej publiki. Głównie są to ludzie już dorośli, nazwijmy to, czy już starsze pokolenie. I bardzo bym się cieszył, gdyby więcej młodzieży przychodziło na koncerty. Więcej młodzieży na koncerty chłopięcego chóru, bo być może to też jest metoda do zachęcenia do śpiewania. Maybe that's the way to encourage people and boys to sing, to have the young audience. Absolutely. I think there are things that we should do as musicians to encourage young listeners to concerts. But one of the obvious things is that young children should come and hear other children singing and support other children and see what other children are doing and enjoying.
Wydaje mi się, że dzieci powinny widzieć inne dzieci śpiewające i zachęcać jednych drugich właśnie do śpiewania. Czy praca z tak młodymi wykonawcami wymaga jakichś specjalnych predyspozycji, starań? Does work that you do require very special predispositions? I mean, working with very young artists. Patience, energy, but actually it's a wonderful thing to do, because when things go well, which thankfully they mostly do, you get a wonderful sense of feedback, and you see the enjoyment in their eyes. There's a wonderful innocent enjoyment that children have in music. Wymaga to wiele wyrozumienia i energii, ale jest to bardzo... ma się doskonałą satysfakcję z takiej pracy. No i miło jest widzieć zaangażowanie i energię w oczach dzieci, z którymi się pracuje. W jakim wieku zaczyna się śpiewać w Trinity Boys Choir? At what age do you start recruiting boys at Trinity? Because we're based at a school which starts at age 10, that's the earliest we get them, which is actually quite late for boys, because in cathedrals in England they would start at 7 or 8. It's not a problem for us, it just means that at the age of 10 they need to make very fast development, so that by the age of 11 they are as good as a cathedral chorister would be, having had 3 years experience. Będąc szkołą, my zaczynamy dosyć późno, bo my zaczynamy pracować z chłopcami w wieku lat 10, co jest 3 lata później niż tradycyjnie jest to robione w katedrach, w chórach chłopięcych katedralnych. Natomiast my musimy nadrobić ten stracony czas i wymaga to jednak takiego energicznej pracy. Intensywnej. Aman powiedział, że uwielbia czy kocha śpiewać w chórze. Co tak ci się podoba w śpiewaniu? Aman, what do you like in singing in the choir? What element of it? I think the best part of singing in Trinity Boys Choir is the sense of community that we have. I've made some really good new friends, people who I would have never known had I not been in Trinity Boys Choir. Jest to w dużym stopniu jest to społeczność, którą my tworzymy. Mamy znakomitych kolegów i nigdy bym nie miał możliwości poznania tych ludzi, gdybym nie śpiewał w chórze. Mówiliśmy o tym, że Trinity Boys Choir gości już po raz 4 w Polsce, ale podobno ten repertuar, który wykonają na krakowskim koncercie, jeszcze w Polsce nie rozbrzmiewał, czy w ogóle twórczość Nicolasa Latforda jeszcze w Polsce nie rozbrzmiewała. Although you are for the 4th time in Poland, the program you'll be doing in Krakow, Latford, Missa Dominica, will be sang for the first time. Can you say something about this piece? Yeah, of course. This is an amazing, fascinating piece. The starting point for me is historically the interest, because it was composed before the Reformation in England, so the beginning of the 16th century, and it was performed in what is now the Houses of Parliament in England. There was a chapel there where it would have been performed. No jest to niesamowity utwór. On powstał jeszcze przed reformacją w XVI wieku i był wykonywany w domach parlamentu, w kaplicy, która się tam mieści. Shall we continue? Yeah, and it's and the reason that it hasn't been performed very often is because it's written for an interesting combination of voices. It has high trebles, high boy voices, lower boy voices, and then a single part for a tenor. So it's not a usual vocal scoring, so it wouldn't normally be sung in an English cathedral. But the history of that is that it would have been sung as part of a daily lady mass. Jest to spowodowane też, rzadkość wykrywania tego dzieła w ogóle jest spowodowana z rodzajem partytury, która jest tam
śpiewają tam bardzo wysokie chłopięce głosy i niższe chłopięce głosy i pojedyncza linia tenora. Jest to bardzo trudne śpiewanie i dlatego tak rzadko jest wykonywane w katedrach angielskich. Czyli w Anglii Latford także jest rzadko wykonywany, tak? Z powodu tych trudności. So Latford is not very often performed in England either. No, some of his bigger masses are, but his job was he was the kind assistant musician, conductor at this chapel in Westminster, and his job was, and this is where I first became fascinated, his job was to teach the boys this music, which is incredibly complicated. And I, as an educator, just love imagining boys of the same age as my boys singing this very complicated music hundreds of years ago, possibly to a very small number of people, but having to do it every day as a ritual and as an exercise. And they must have been hugely talented boys, but no different really in many ways from the boys of nowadays. Co mnie ekscytuje w tej pracy nad dziełami Latforda jest to, że te utwory były śpiewane i były przez chór, który był prowadzony przez samego Latforda. Mnie jako edukatora, jako człowieka pracującego z dziećmi, to bardzo fascynuje, że pracuję nad utworami, które były śpiewane setki lat temu z moimi chłopcami, ale jest to bardzo wielkie wyzwanie. Jeszcze pytanie do pana, panie Williamie. Pan jest odpowiedzialny za te podróże chóru do Polski. Co pana fascynuje w tym zespole? Fascynuje mnie przede wszystkim dyrygent i dyrektor artystyczny. David Swinson to jest znakomitym muzykiem, fantastycznym dyrygentem. No i bardzo miłym człowiekiem. My się przyjaźnimy już od dłuższego czasu. Robiliśmy już kilka koncertów wspólnie. Chór Trinity śpiewał znakomicie na naszym festiwalu w Ochocku. Śpiewał wszystkie motety Bacha, co było wielkim wyzwaniem dla chłopców śpiewających tego typu muzykę. No i jak mam możliwość pracowania z tym chórem, to zawsze z wielką przyjemnością zapraszam Trinity na nasze koncerty. Teraz chór przyjechał na 2 koncerty. Ten pierwszy dzisiaj w Katedrze Warszawsko-Praskiej świętego Michała Archanioła i świętego Floriana Męczennika o 18:45. Tak, jest to koncert organizowany przez burmistrza dzielnicy Praga. Akurat nie była możliwość, żeby chór wystąpił dzisiaj i zrobiliśmy to. Natomiast głównym powodem chóru jest jutrzejszy koncert w Krakowie. Tak, jest jutrzejszy koncert. Jest to koncert pamięci kardynała Franciszka Macharskiego, koncert w pierwszą rocznicę jego śmierci. Odbędzie się on w kościele świętej Katarzyny. Wspaniałe miejsce zresztą i takie miejsce właśnie słynące z koncertów. Cudowne miejsce, piękna wymarzone akustyka. Chyba też do tej Wspaniała muzyki, do takich wykonań. Chór już tam śpiewał raz, bodajże w 2012 roku. I bardzo im się miejsce podobało. Jak powiedziałem Dawidowi, że ponownie robimy koncert w tamtym kościele, był zachwycony. No i wybór padł na Latforda, który wydaje mi się jest znakomitym utworem. Myślę, że bardzo się wszystkim spodoba. To zapraszamy państwa na ten warszawski dzisiejszy koncert, no i przede wszystkim na jutrzejszy krakowski w kościele świętej Katarzyny. Mamy dla państwa dzięki uprzejmości organizatorów bilety na te koncerty, więc proszę teraz do nas dzwonić 22 645 22 22. Dyrektor artystyczny i dyrygent Trinity Boys Choir David Swinson był naszym gościem oraz pan William de Mousson-Romański i Aman, chórzysta chóru. Bardzo panom dziękuję. Thank you very much. Thank you. Dziękujemy. Thank you.